Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no peb ho los sib cog mloog ib zaj lus sab sij huam los yog lus qhuab ntuas los kuj yog. Ntawm no peb los sib cog mloog ua ke mus seb ho yuav zoo li cas. Txoj sab sij huam no yog muab los ntawm ib tug txiv tsev, nws tau pom txog txoj kev zoo thiab txoj kev txom nyem los ntawm txoj kev ncaws npas los sis yog ua si, nws thiaj li muab tuaj rau kuv hais ua txoj sab sij huam los sis yog txoj dab neeg qhia tseg rau tej me tub me nyuam los yog tsoom phooj ywg sawv daws. Tiam sis txoj sab sij huam no yuav hais txawm yuav yog li cas los thov zam txim ntawm txhua leej txhua tus cov mloog nawb. Thaum ub ces muaj ib tug tub hluas, nws yeej yog ib tug tub kawm ntaub kawm ntawv thiab nws tej phooj ywg los yeej tau nrog nws kawm ntaub kawm ntawv ua ke. Nws kuj muaj tej phooj ywg yeej sib hlub thiab tau kawm ntaub kawm ntawv ua ke thaum nws muaj hnub nyoog me los mus rau thaum nws muaj hnub nyoog loj hlob. Ces nws yeej nyiam ncaws npas ua si nrog tej phooj ywg, tiam sis thaum lawv kawm ntawv tiav ces nws kuj muaj cov phooj ywg los mus yuav poj yuav sev lawm thiab. Tsis tas li ntawd, nws tus kheej los yeej tau los tham hluas nkauj, ces thiaj li ua rau nws ntsib nws tus poj niam yog ib tug hluas nkauj uas nws yeej tau nyiam tshaj plaws hauv nws lub siab lub ntsws thiab nws yeej xav lawm hais tias nws yuav yuav coj los ua ib tug poj niam, yuav pom ib tug niam tsev zoo los sis nws yuav ua ib tug txiv tsev zoo rau nws tus poj niam. Nkawd thiaj li sib sau sib yuav los ua ib yim neej. Tab sis vim txoj kev xav tsis tau, nws twb muaj poj niam lawm los nws tso tsis tau txoj kev ua si tseg, vim hais tias pom luag tej mus ncaws npas, ces yeej xav nrog luag mus tsim ua kev lom zem. Tab sis nws tsis nco qab hais tias nws yog tus neeg muaj poj muaj sev, muaj me tub me nyuam yuav noj yuav haus. Nws thiaj li tau nrog luag tej mus ua si ncaws npas, yam tsis nco qab hais tias nws muaj poj niam me nyuam. Ua tau ntau xyoo, nws twb muaj tej me tub me nyuam loj. Thaum nws muaj hnub nyoog kwv yees li 30 xyoo lawm los nws tseem tso tsis tau nws txoj kev ncaws npas tseg. Yog li ntawd muaj ib hnub nkawd thiaj li sib tham lawm hais tias nkawd thiaj li tau sib tham hais tias, koj txiv, tam sim no tab tom luaj teb, yog li ntawd tag kis wb yuav coj ib co zog mus nrog wb luaj teb. Nws tus ua txiv los kuj teb thiab zoo siab hais tias, koj niam, yog li tag kis koj yuav tau sawv los ua tshais kom ntxov, es wb thiaj li yuav coj cov zog mus pab wb luaj teb. Leej niam los kuj zoo siab hais tias yus tus txiv kuj zoo siab txaus siab hlo yuav pab yus no, tab sis vim hais tias tus txiv lub siab tseem tso tsis tau txoj kev ua si tseg. Yog li ntawd kaj ntug tag kis, leej niam thiaj li sawv los ua tau tshais thiab noj tshais tsuag tsuag ntxov tag nrho, ntim tau mov rau hauv kawm thiab npaj tau riam txuas yuav mus luaj teb. Tiam sis leej txiv cov phooj ywg txawm sib yaum daws hais tias hnub no peb yuav mus ua si ncaws pob. Yog li ntawd leej tus txiv thiaj li hloov siab hais tias koj niam, nej mus ua ntej es cia kuv mam lawv qab tuaj. Tab sis leej niam thiaj li tau coj cov zog mus ua teb ib hnub tsaus ntuj, tsis pom leej txiv lawv qab tuaj. Thaum leej niam los txog, ces leej txiv txawm mus ncaws pob lossis yog ncaws npas ua si los txog tib tug tawm fws lug xwb. Tshuav tej qaib npua quaj ntsuag qees yeej tsis muaj neeg pub, thiab txawm tshuav cov me nyuam me txawm lo ntswg li, twb tsis muaj neeg ntxuav. Yog li ntawd leej niam thiaj tau chim siab heev, thiab ua zoo hais rau leej txiv hais tias koj txiv, hnub no koj twb hais tias koj yuav lawv kuv qab tuaj nrog kuv ua teb no, ua cas koj ho tsis tuaj? Ces leej txiv txawm teb yam npau taws ntsuav hais tias ua cas mus ua ib hnub xwb es yuav chim ua luaj. Yog li ntawd ces leej niam yeej paub lawm hais tias hais ntau los yuav tsis zoo, ces cia leej niam ua raws li txoj kev chim. Leej niam thiaj li mus xyuas kiag na has txawm pom lub npas muab coj los cia rau tom chav pw. Leej niam thiaj li mus nqa loo coj los txhoov kiag hau rau hauv lauj kaub. Ces lub caij ntawd txawm ho yog lub caij sawv daws yeej tsis tau muaj hluav taws xob lossis yog fais fab taws kom pom kev. Txawm tsaus ntuj ces taws lub nyuag teeb me me cig luj lis xwb tsis pom kev zoo. Ces leej niam txawm los rau mov tsuag tsuag. Thaum lub sij hawm ntawd twb yeej tsaus ntuj es taws lub teeb pom kev luj lis lawm xwb. Ces lub teeb qis zog ces cov zaub txawm nyob hauv lub tais ces tsis pom. Thaum leej niam muab lub npas coj los txhoov tsuag tsuag hau ces thaum ntawd leej txiv txawm mus da dej lawm ces leej txiv ho tsis pom. Thaum leej txiv los txog ces zaub twb npau npau hauv qhov cub lawm xwb. Ces leej niam thiaj li rau tau mov muab daus tsuag tsuag los rau kiag tom tag. Ces txawm hais rau cov me nyuam hais tias, Nej, kuv twb hais tau ib co rau ntawm lub rooj mab me lawm ces nej noj ntawd na, es koj txiv wb thiaj li zoo noj. No ces cov me nyuam txawm mus zaum zom zaws ntawm lub rooj mab me thiab muab diav los noj zom zaws lawm. Ces leej txiv los zaum ntua ua ntej, ua cas hnov tsw tsw zoo nkaus li yog hau nqaij qaib, vim hais tias thaum leej niam muab lub npas coj los hau, ces leej niam mus de tauj dub thiab de cov tshuaj rau qaib coj los hau xyaw ces hnov tus ntxhiab tsw zoo nkaus li yog nqaij qaib. Ces leej txiv txawm zoo siab hlo hais tias tej zaum leej niam yeej zoo siab es ntshe ho tua qaib hau rau nkawd noj ua hmo. Ces leej txiv kuj zoo siab hlo los zaum ntua noj kiag, hais kiag tau ob diav kua coj los haus kiag, kuj tsw tshuaj rau qaib yam zoo nkaus li yog nqaij qaib tab sis cas hnov qab tsis muaj ceem heev. Ces lub teeb los pom kev tsis zoo thiab ces leej niam txawm sawv tsees rov qab mus hais mov tim tsu lawm. Ces leej txiv txawm daus kiag tau ib diav, daus kiag tau daim npas xav hais tias ntshe yog daim nqaij no, daus kiag tau muab coj los tuav kiag, ua cas tsis nco qab saib zoo, pom kev tsis zoo thiab cas muab ntxo kiag na has cas tawv tawv, cas ho hnov tsw tsw yas thiab, thiaj mam muab coj mus saib kiag ze ze rau ntawm tus nplaim teeb na has. Ua cas yog lub npas xwb, yog daim tawv npas xwb ces leej txiv tau chim ceev heev, thaum ntawd mas kuj ua tau txaus ntshai thiab. Leej niam txawm nyob tim lub tsu mov txawm tsis tau los, leej txiv chim ceev dhau lawm sawv tsees tib ncawg taw lub rooj mab ya plaws mus yuav luag raug leej niam, thiab txawm muab leej niam cem heev heev ua lwj ua liam, yuav luag muab leej niam ntaus. Ces leej niam hais tias, Qhov no yog qhov koj nyiam tshaj plaws ces muab ua wb noj xwb los mas. Teb li ntawd xwb ces leej txiv tsis txaus siab thiab chim heev dhau. Tab tom muaj ib tug tij laug nyob ze ze, nkawd yog ib kwv tij, ces thiaj li tau muab leej niam rub rhe tes cab loo mus rau tom nws tus hlob hais tias, mus txog ntua tom nws tus hlob ces nws tus hlob tab tom da dej los txog ntua, thiab tus niam hlob tab tom yuav rau mov. Ces ob niam txiv txawm sib ceg liaj muag tsuas sib rub tes mus txog ntua, ces txawm hais rau tus hlob hais tias, Hlob, koj sim hais kuv tus poj niam no seb yog vim li cas nws yuav muab lub npas coj los hau rau kuv noj. Ces hlob kuj tsis tau pom qab yuav teb li cas, ces nws tus hlob thiaj ua tib zoo muab nug paus nug ntsis tas. Ces vim hais tias nws yeej nyiam ua si ntau dhau lawm thiab, ces tus hlob thiaj li tau hais rau nws hais tias, Koj ua siab ntev, cia kuv mam li nrog cov kwv tij sib tham es wb mam sib kho ntawm nej lub neej. Ces nws chim heev dhau ces nws yuav kom nws tus poj niam txhob los tsev lawm. Ces nws thiaj li muab nws tus poj niam tso tseg tom nws tus hlob. Ces nws thiaj rov los txog tsev los pw ib hmos los yeej xam tsis pom nws txoj kev txhaum li. Ces nws thiaj tau chim heev. Kaj ntug tag kis, ces nws tus hlob thiaj li mus hu cov kwv tij tuaj sib tham thiab sab laj. Ces cov kwv tij thiaj li hais tias, Es nej yeej tsis pom hais tias nws yeej tau mus ua si ntau dhau lawm. Twb txog hnub yuav mus luaj teb twb xav hais tias yuav coj tau ib pab zog mus pab ua, ces yuav tau teb thiab yuav qig heev. Tab sis txawm dag leej niam mus ua teb xwb, leej niam thiaj li tau chim thiab thiaj li tau ua li ntawd rau, ces seb nws puas txaus siab los mas no ces, cov kwv tij hais tsis tau nws, nws yog tus tsis txaus siab li no ces kwv tij thiaj li tau tso lus hais tias, Yog li peb hais koj tsis mloog lawm ces cia tus niam ntxawm no mus rau tom neej tsa los koj txhob tu siab nawb. Ces nws kuj chim heev ces nws xav tsis tau ces nws txawm hais tias, Kav liam, yuav mus los kav tsij mus, poj niam tseem tshuav coob coob. Ces nws tus poj niam tau mus rau tom neej tsa lawm. Ces nws rov qab los nyob tau peb hnub tom tsev. Nws xav npaum cas los chim thiab tseem tsis tau cem txaus, thiab nws ho xav hais tias ntshe zoo li no lub neej tseem yuav puas tiag tiag, tshuav tej me tub me nyuam yuav ua ntsoj ua ntsuag. Nws thiaj li rov loo mus hais nws tus poj niam tom cov neej tsa, ces neej tsa thiaj tau hais nug paus nug ntsis tag, ces yeej tau muaj cov teeb meem li qhov hais dhau los. Neej tsa thiaj tau muab nws nplua poob ib lab nyiaj coj los kho. Ces dhau qhov ntawd nws thiaj tuaj yeem lav thiab nyoo tsis ua ib zaug ntxiv lawm, ces cov neej tsa kuj zoo siab rov qab ntuas lawv tus muam los yog lawv tus ntxhais rov qab los nrog nws ua neej. Ces thaum lawv qhuab qhia nws tas, Nws coj tau nws tus poj niam rov qab los txog tom tsev, nws mam li los muab rau ncoo siab siab pw xav hais tias txoj kev ua si thiab txoj kev thaum me los rau lub caij loj hlob kev kawm ntaub kawm ntawv lossis tej phooj ywg. Ua cas cov phooj ywg uas tau nrog nws kawm ntaub kawm ntawv ua ke lossis yog yuav poj niam ib xyoos, ua cas luag muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb tsav, muaj noj muaj haus, luag tsis txom nyem li nws. Ces nws thiaj muab ua twb zoo rov qab coj los xav na has yog nws yuam kev lawm. Nws thiaj mam li rov los thov txim ntawm nws tus poj niam hais tias, koj niam, txhua yam kuv yog tus ua rau wb lub neej poob qab, vim hais tias kuv xav tsis tau. Kuv pheej xav hais tias txoj kev ua si no yog qhov zoo, kuv thiaj li tsis pab koj es. Zaum no kuv xav tau lawm ces kuv yuav hloov pauv kuv tus kheej, thiab kuv yuav ua daim iav tsom rau wb tej me tub me nyuam kom nws txhob xyaum raws li wb lub neej yav qub qab dhau los. Es kuv yuav ua daim iav tsom rau lawv kom lawv pom kev, es lawv txhob ua li wb lawm. Ces leej niam kuj xav hais tias nws xav tau lawm, ces leej niam kuj hais rau nws hais tias, ua tsaug los mas koj txiv, wb sib yuav los tau npaum li no lub xyoo yeej xav kom lub neej zoo, muaj vaj muaj tse, muaj tsheb nrog luag tsav, tab sis koj tsis pab kuv, txhua yam cia kuv ib leeg ua xwb, wb lub neej thiaj poob qab lawm. Thaum nkawd sib tham zoo siab tag, ces leej txiv rov qab ua zoo saib ua cas tej phooj ywg luag ua neej tsim txiaj muaj nyiaj thiab luag zoo mus lawm deb heev, cas yus lub neej tseem zoo li nyuam qhuav pib nag hmo thiab hnub no xwb. Ces thiaj li tu siab hais tias vim yus tsis txawj xaiv txoj kev zoo taug, thiaj li yuav cia ua ib daim iav qhia rau tej me tub me nyuam no. Nws thiaj muab sau ua zaj sab sij huam los yog kev paub coj los nthuav tawm, hais qhia rau txhua leej txhua tus. Kev ua si yeej muaj, yuav tau nrhiav lub caij mus ua kom yus tus kheej ho txhob muaj mob thiab, tab sis yuav paub saib hais tias ntawm yus lub neej yog zoo li cas, yuav tau noj tau haus thiab txoj kev teb chaws yuav saib yus tsim txiaj yog vim los ntawm tus poj niam thiab yus lub meej mom. Yog li ntawd kom peb txhua tus nco ntsoov los tuav yus lub neej lossis yog lub meej mom thiaj li yuav tsim txiaj li luag tej thiab no thiaj li zoo siab muab sau ua ib zaj lus sab sij huam coj los piav qhia sawv daws. Es tej me tub me nyuam lossis yog tej tseem xav tsis tau tau los ho muab khaws coj los cia hauv siab es ho xav thiab pab rau yus tus kheej. Ces zaj sab sij huam yuav los xaus li no lawm xwb nawb tsoom phooj ywg. Peb ho sib cog mus mloog dua lwm zaj. Nyob zoo.